Ya. Ya. Tenang, tenang. Ya, tenang, tenang. Ya, ni. Ya. Dia desakkan anak. Oh. Keluar. Tenang. Dia pusing. Dia sebentar. Hah? Diam, tenang. Diam. Hah? Ada anak. Pinggua sampik. Sampik pinggua, Mak. Sango. Sango. Nah, tenang, tenang. Tenanglah. Sango. Hah? Sango. Anu. Iyo, mambiak anu, mambiak anu payah tu. Pasal apo deh? Kalau normal ni boleh royoh. Iyo. Sia dia? Hah? Sia tadi ya? Tu, ko. Wah, si Met, si Kuah, kadai ka bawah di, apo kah? Kadai di simpang mah. Nyo panjujuk nyo, pailok. Pailok anak. Ndak nan ciek lai nan ijau kakek ni, Mek. Ah, tu, ni kobek tu, ngobek lagi, ya. Kodang nak moh tu, moh, Mak. Oke. Nah, kodang, Mak. Ah, diam. Diam, ya. Tenang kau. Hah? Insya Allah lah, indak. Mudah-mudahan lah. Tu, tu. Dia nan gadang tu ni. Hah? Tapi nan gadang tadi, nan gadang. Nan gadang. Tadi sambung-sambung lah nak tak? Kalau bisa, lah bisa ngobek. Ya. Jangan lah. Jangan lah. Ha, tiga. Tang dia nak dua puluh. Alah, kuat. Salamaik, kuat, salamaik, mak, mak. Mudah-mudahan. Amin. Melu tadi tu. Iyo. Iyo lah, tigo jo ko mah. Melu ya. Iyo. Satu. Ya, adik. Ya, tampuang aia jembe di silang, cek ya. Kili-kili. Ha, tanang, tanang. Tananglah. Tananglah kau. Anak kau ka lahia lah. Tanang, tanang, tanang. Diam, diam. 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 Ah, diam. Udang tu pado nan batang, Mak. Itu muku, Mak. Iyo. Sansang lah, nak sansang, Mak. Ka telok. Diamlah. Tenang. Dulu ah. Dulu, dulu, Mek. Ka bawah, Mek. Hah? Kobek ah. Kobek ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Ambiak kili-kili. Apa, apa lu? Lu kandua, kandua tadi tu. Hah? Kandua tadi. Itulah dia. Hah? Dah. Dah, dah. Ini. Dah. Tutup sebentar. Sangkut. Sangkut, Mak. Bawah, bawah dia. Okey, okey. Ah, ujan ah, ujan ah. Lapeh mi, tong pacin. Itu ya, barang. Hah? Lah, dua suara, siapa tu, Sa? Sia? Nak, Sa. Nak, Sa. Hah? Sa ni sia, Sa. Sia. Iya, aku ada padusi. Macam tadi sini nah. Ah, siko yang cik situ ya. Tu, Ma, melu ko, Ma. Ah, iyo, ni jadi sampai apa, cik, ya. Anu, ah. Lambek wah dulu. Terus, terus. Terus. Oh, ini lepeh, Mak. Kecil tu. Belum lah. Lah, elok, Mak. Ya, melek. Terus. Terus, terus. Terus. Terus, eh. Terus. Ya, jan dibetul tu. Ha? Jan di anu, dibantuk yo, ya, ya, tu. Kancang elo apo je? Apa, apa ni? Apa, apa? Ya, oyak betul tu. Sangkut. Lah. Tolong, tolong. Apa, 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 apa? Bela. Lah, wah, wah, wah. Wah. Wah, sampai. Terus. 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 Sakit kan. Ambil. Kampung tu. Eh, dia pun. Terus, Mek. Tujuh, Mek. Belum, Mek. Kakaring lagi. Hah? Belum, Mek. Hai. Hah? Terus, terus. Terus, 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 terus. Terus, Mek. Hai. Dah, dah. Terus. Ondeh, ah, ini, Mak. Ya, tarsilah, apa tu? Mau kena nak, den. Ambiak kau kaki tu. Sangat kacang. Waduh. Alah, anu, goyang-goyang kapalo tek. Ha. Itu nah. Lun ko. Kak jan. Nah, ambiak kain dia, ambiak aja. Tak tadi. Eh, dah lah. Agiah aia, Mat. Dah lah, banyak. Tino, Mat. Tino. Yo, kalau, Mat, lap, Mat. Apo istilah? Tukang ya tali ya? Banyak. Ni, ni. Ni, pi, pi. Alhamdulillah. Pi, pi. Nyak badarahnyo, Mak. Inu. Gadang, gadang luar biaso, gadang. Lah, lagi, lagi, Mak. Ciek, Mak, jan duo, Mak. Tu duo nah. Duo nah. Tak lagi. Eh, lah, kena teh. Lu siap, Mak. Ha. Iyo, tu dipotong tuban lamo ni. Tuban lamo, Mak. Dia lamo ilang, Mak. Kali sabanta ilang. Lopeh ka ateh. Ha? Buka tu, makan, makan ni. Ha? Selamat satu je, selamat satu. Dah. Congong caliak nak. Eh, togak lagi. Cin. Cin tu dapek. Cin. Ha. Buka tu, buka tu. Buka ko, Bek. Nyo, Puan. Buliah nyo, nyo, nyo. Ndak agiah tali. Ha? Dapek agiah tali dah, agak. Ndak, eh, nyo ndak ado agak, eh. Buliah jilek nyo, nak jilek nak mau ko. Mana nak tahu? Ha. Pulang itu. Ha. Kau nak keluar. Nak nyo nak duduk, nak duduk. Dah nak suntik, Mak? Dah tu nanti. Dino, eh, kok luar biaso gadang tu, ha? Sambung silang, kuah si kuah. Kuah. Ndak karek dah, ado nah. Oh, ha, tu. Bahaya kau. Ha? Bahaya. Nyo mandi dia, nyo mandi, mandi lah. Dia nyo mandi lah, lah. Dingin malam. Mana luas tu, kan? Sebab itu, kalau nak bantu malahirnya, induk jo anaknya akan mati. Jadi 11.30, sudah 6 jam ndak keluar anak. Harus dibantu. Kalau tidak dibantu, induknya mati. Anaknya pun mati. Ini sudah kekeringan. Jadi jam 11.30, jam 12, perlu ditolong melahirkan supaya selamat kedua-duanya. Banyak, banyak tu, aia tu bantu minum tu, waruh semua. Ha, tu. Gilo muncuang induak anak. Ha, itu. Iya, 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 tuban. Gadang anak kecil, tino, tu jantan tu. Tino kiro. Ha? Tu nak bagai darah nitik, Mak? Nak, tu lah. Nama lok lua tu deh. Eh, caliak iyo lok lua ka lu. Eh, lok lua tu sebentar. Ha. Ini butuh pertolongan. Sapi melahirkan malam, dia harus ditolong kalau nak mati. Sapi sudah kekeringan. Apolah ka kayu lagi. Ka payah iduik ya. Angkek kau kuku dah, Mak. Dan, ya, ini dah bunuh tadi kan nak majak dah. Ndak, ayo ke dek licin tu dah. Ndak, ini ndak berani. Beko kuku ko melepai beko. Kalau angkek tu dah. Ya. Nak bantuak sementang, sementang kan tagak. Kenduk dah. Ayo. Ndak ado pangaruah tu, nah. Cuma kalau bisa, ditambak-tambak je, nah. Ya, iyo lah, oke. Tambak je, iya, kau nak sarok-sarok. Iyo, sarok-sarok, eh. Kau tambak je, iyo. Nampak, nampak ni. Kecil lah, Mak, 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 lai. Jadi ni biar hati, Mak. Malam, hati malam. Nanti tu. Agai dah. Jadinyo lapo ko. Pegang, Mak. Oke, nak. Aduh, ye. Ado anak, nantinyo togak-togak situ tu kan. Itulah bahaya.